Hola, en este video les quiero presentar 6 maniobras las cuales consideré las más importantes para realizar una auscultación cardíaca. Para realizar estas maniobras siempre tenemos que tener presente los focos de auscultación cardíaca, entre ellos el aórtico, pulmonar, tricúspide, mitral y accesorio. Iniciamos siempre dándole una buena bienvenida a nuestro paciente y con las medidas respectivas. Recuerden que la atención al paciente es lo primordial. Acá tenemos los 6 tipos de maniobras. Empezamos con la maniobra tipo Pachó. Esta maniobra lo que busca es magnificar los ruidos de la punta del corazón, por lo tanto se le pide al paciente que se acueste y se coloque en decúbito lateral izquierdo. Se le coloca el estetoscopio en el quinto espacio intercostal para escuchar los latidos. Esta se utiliza en la inspección de la región precordial y también sirve para precisar los fenómenos palpatorios, sobre todo para localizar su extensión. En esta posición de Soulay se originan fenómenos acústicos a nivel de los focos aórticos y pulmonares. Aquí al paciente que está en decúbito dorsal se le pide que eleve miembros superiores y miembros inferiores, luego se le coloca el estetoscopio. Se va a notar un aumento de los ruidos del corazón izquierdo, por lo tanto nos va a indicar que hay un aumento del gasto cardíaco. Se utiliza más en pacientes que guardan cama, pacientes que están hospitalizados y pacientes ya ancianos. En la posición de Harvey se le pide a nuestro paciente que está sentado que recueste las manos sobre la camilla y el tórax lo incline hacia adelante, ya que acá se van a magnificar los ruidos auscultatorios provenientes de las válvulas semilunares. Como sabemos, entre las válvulas semilunares encontramos la válvula aórtica y la válvula pulmonar. Esta maniobra, si se realiza de la forma adecuada, se contrae la musculatura abdominal y se distiende la vena yugular. Es capaz de proporcionar información sobre las causas como disnea. Acá se le pide a nuestro paciente y se le da instrucciones que debe de intentar expirar forzadamente y pujar contra la glotis cerrada durante 10 a 15 segundos y se le cuenta el tiempo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 y 15. Para obtener un mejor resultado, se le pide al paciente que se coloque en decúbito supino con miembros inferiores elevados. Ahí se puede notar si el paciente tiene algún malestar que pueda presentar como bradicardia. Va a haber una disminución del retorno venoso al corazón derecho y a los pocos segundos va a disminuir el volumen ventricular izquierdo y a la vez la presión arterial. Por lo contrario, va a haber aumento de la pre y postcarga y a la vez un aumento de la presión intratorácica. También es indicada para intentar revertir el ritmo sinusoidal y una taquicardia supraventricular paroxística. Esta maniobra también es conocida como la maniobra de antebrazo, que hace prominente las escápulas. Acá se le explica al paciente que debe estar inclinado hacia adelante con los brazos colgando, ya que en los pacientes con la coartación aórtica, las arterias superficiales de la región interescapular se van a tornar más visibles de lo normal y palpables. Por último, pero no menos importante, en esta maniobra Rivero-Carballo se le pide a nuestro paciente que haga una aspiración, pero al inspirar que sea profundo, ya que acá se va a ver un aumento de la intensidad del soplo cardíaco durante la inspiración y se va a deber a que va a haber también un aumento del retorno venoso. Esto va a ser muy propio de las valvulopatías derechas, porque va a magnificar los ruidos del corazón derecho.